guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku akan ngasih tahu how from CFD atau Car Free Day. Dan penasaran kan? Just keep on watching. Jadi yang pertama aku udah beli 3 kayak buku-buku kecil gitu di hall CFD. Ya. Kenapa aku milih 3 ini? Karena dia tuh kayak lucu gitu. Yang pertama ada ini. Ini tuh kayak gini guys. Kayak ini ada kayak pelangkau Paris gitu guys. Kalau ini dia kayak gimana ya? Banyak gitu. Jadi bisa kita taruh di notebook. Kalau yang ini kayak gini. Oh my god, cepat banget lepasnya. Padahal baru semalam aku beli. Ini dia. Ini kayak perempuan gitu. Next selanjutnya aku beli stress ball. Aku gak tahu stress ball atau stress ball. Yeay. Aku ngerekomen banget kalian untuk beli ini. Karena apa? Ini sumpah kayak cute banget dan memang ngilangin stres kita guys. Jadi kalau kalian ke CFD, aku ngerekomen banget untuk beli ini. Wow. Ini apa? Stress ballnya yang kristal. Ada juga yang gimana ya? Pokoknya kan kayak banyak gitu. Ada juga yang satu warna kuning atau merah. Jadi dia kayak satu warna gitu aja. Next selanjutnya aku punya ini dia. Slime. Jadi aku ada 2 slime. Aku beli satu warna, tapi ada 2 gini. Ini aku sebenarnya mau aja sih mainkan, tapi dia itu kayak gila. Ini lengket banget. Oh my god, sticky banget. Satu lagi juga sama. Dan ini gila, baunya tuh gak enak. Gimana kalian mau tahu gak sih ini baunya gimana? Kalian bisa sabun cair, kalian taruh di situ 5 bulan dalam WC nggak kalian pakai, otomatis itu busuk. Ya begitulah baunya. Next selanjutnya aku punya squishy. Mana ya? Pandaman. Yeay. Sorry ini plastiknya belum aku ganti soalnya baru semalam aku beli dan aku nggak sempat. Ini dia guys. Sorry. Itu ketawa nggak dikontrol. Dan ini harum apa ya? Aku nggak tahu. Harum coklat. Yes, coklat. Dan ini aku juga dikasih bonusnya gitu guys. Sorry guys agak gelap. Ya sorry, maksudnya bukan bonus tapi harganya dikurangkan karena aku udah beli 2 slime, 1 stress ball dan pandaman. Dan dia adalah gila nyasar terus kemana mainnya sih. Sorry kalau suara ribut. Hampir gue mau squeeze tadi. Ini kayak tulisan. Oh sorry. Gimana sih? Nah gini. Ya ini dia. Kenapa aku lucu karena kayak gini? Sumpah gak mirip banget. Dan ini super duper cute. Ya. Ini bisa jadi gantungan tas. Oke, itu aja dulu video dari aku. Jangan lupa like, comment, and subscribe di bawah ini bagi yang belum. Dan kalian jangan lupa juga untuk subscribe channel teman aku adalah Luciana Channel. Sorry. Oke, jangan lupa untuk tonton videoku selanjutnya dan berikutnya. Bye.